Wiyake gima omwanchi omulia wegetaseni kia Ndizi TV no basemere kwane buna kwaberi kugutwara uburigereria obuya imigetaseni kiga buna chire chitariki 25 mutinyu kienda omwaka gwechiri bubere 22 na charagire ensa eyemo yabono margoba asene yaligeni gokoletera amangana maya asenchira yobwikiranu inyora astinse mochiche mitanda sensemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News asense moye website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke Elitariane Frida Kerubo na sinse moche biorokerelio ni otokubwatanere Joshua Auta korendo mwancho murigereria tianda kumanyia ali asa egati ali ngwariganete asenchira yoko ya chutia CBC twayekanire toruselio morobelio CBC no kogania kwa bamenyi banyali bali masaba tochunge sana nto basa ko misinterpret litukeliga tolibekeli bali tukolio korusio bolito bonde bwansi boli bororo igekurege tindi korwega gochiase au bakorusia malito Twachete East Africa Arusha tobate competition yororo ya athletics skuru ya sekondari ya keberesi gokolia buya sama minyoko ime ya East Africa Wiyake gima omwanchi omurigereria ikaransa oike elindengo erere asenchira yobwikiranu alina kwaliganiri abereka gokorekana kurwa chingongo chonsi inyechense ingo chaka kegima omwanchi omurigereria nigongo chakera county ya Kisii asingo komanyibuna abasaye korwa sebunge ya nyalibali masaba nigo bago keire oyo kabeire omojumbe webunge yo honorable Ezekiel Machogu magayogo chorwa naboigokoba omowaziri wechisemi asoba koleri wemia ka etano erebosio konde nigo bamuganiri omowaziri wechisemi omoya Ezekiel Machogumbaki kobaruseli omorobelio OCBC asekeli bagoteba buna nigo omorobelio obeire omokongu anene mono tibaranyora koyomanya ase obwikiranu konde omolikeito Vincent Onyancha natalira stinsemecho nagotwariganeria oroboti rwa senchira yobwikiranu kuna mtu mjinga hapa Gusii imora barusho basoku imora turushi ya matoga ime mwanchire rutagambe nionyesha kwa mkono na Kisii mnasemaje Abasaye kurwe bunge ya nyalibali masaba imeye county ya Kisii ni goba orokirio mogokobo asogochoro kwayo yokabeire mu bunge bwenseme yo Ezekiel Machogu eliogo chikobo mu waziri w'egisemi na kwereli bagalia ya Professor George Magoa elitalia ye ni goregati ya malieta ya bawaziri ase serikali ya ye William Samuel Ruto obo CS we education tugera limbu ya mono kabisa itali nekerengo unatomo manyeta no muntu akolega asiengia mtumanyete bono nga sector ya education inkorambuke omweshimiwa William Samuel Ruto ntua mwanjete tukamwachi kura kurugusii na ando tokoreire gentu kirekia otochorere Ezekiel Machogu mbia mono asomu omweshimiwa ito president yeto William Samuel Ruto wato etekerogo nyalibali masaba mbia mono nigo chinga kichwa muganiri Machogu gochia kumulekera mono chiskuru ase bunge ya nyalibali masaba na nene niko baganiri CBC gotuguterware Ezekiel Machogu ligentege tangani ntage totokorere origereria barimu nyalibali masaba banyore abana banyora abantu bayisaine origererie skuru kitabwati cye birasi kirosi gwe birasi ebyo igora nali kumusabanga asense mo ya CBC kuna lyo manna bwenso itatero bya yendeke naye kongu ya sumbwira abayuli abange twasinyirwa ku understand abantu baita abange bakora nche monene nabukulire gentekyo orenga na intwentule asoka bakorupia
etogogete magokoite mono mang'ana CPC aron totageti CPC twayekanire igo totageta abana baito 844 egente kenene ntagete sekiari matogwato konye CPC aina aroka tobwate inyare kobe korwa PBC inyare ke gosira so tati abaigori banyore obogimo bwororo boribwa 844 buna twanarete boigoni kuba mugandiri machogu gutugutera rokoni we uniform achi skuru gati ya yanda mange nima ikana cha to konyo so na bandu bane achogu digari gereri chibundi mono chis uniform chitie kuonere we skuru jone endo ya kabera ngoteba machogu digari gereri chiskuru abarebi abantu bari abarebi bari achogu ntoma itega sia mpaka konyo so na bandu iwo bona toko ya nelimbi mono president yeto Samuel Ruto asega akorete na into abagusia togogete kama kama itera masabo yose bya macho ujiskuru chiri chitaro siri tara chiskuru josibi chirosi wa mangane chibasari chibwatiye ekyo getikarete bono no kurigirira gose bunge ne chigoetia muleti ya bawaziri abo babete bagochorwa na William Samuel Ruto anase serikali yaje ko reporter ya Ndizi TV etera nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Biamono sana omurikecho Vincent Onyancha asogotwariganiria orobotira senchira yobwikirano kwento gotigana nayo nagosoa ase orobotiro ndeni kongo kumanyibuna maiga yo kabeire omojumbe onyali bali masaba Ezekiel Machogu ochorokoba omwaziri wechisemi onanigo omurikecho Mildred Momanyi airire libagalia elia bene asokwene kibuna otwariganirie orobotya senchira yobwagale korwa okoiboro kwae ase ebungelia nyali masaba na boigo chingaki asoete ase siasa wikabono iga abeire omwaziri wechisemi orobotira senchira yobwikiranu nigo aiboretwe imeanyali bali masaba county ya Kisii buna mwanonde bwansi Ezekiel Machogu ombaki nigo bono abeire omwaziri omochore bwechisemi asense ya Kenya magega yokorali wano morai wense Dr. William Ruto aboigoro Omoske Machogu obeire negesio gyokorwa obokoreri ase chiserikali chonsi inyechi aetire na waigone serikali ya Dr. Ruto nigo abete omobunge onyali bali masaba ase ntunde yemo ase amobwete Elijah Moindi wetera ekiama kya National Agenda Party of Kenya abwo omwaka bwechiribu 2015 ase aenegetie amagendero atalimake ase boigo aboria ekerogo kyobo gavana ase county ya Kisii wetera ekiama kya UDA ase korende abugwa no mugavana Simba Arati wetera ekiama kya ODM. Minister for Education Ezekiel Machogu, Minister for Energy and Petroleum Davis Chirchir, Minister for Youth Affairs, Sports and Arts, Honorable Ababu Namwamba, Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui. Omorai bwense nigo araletie amalieta ya bawaziri aboigoro magega ya egotianigwa amatuko 14 aetire eliokorwa obokoreri gochiase abakenya ase orogongo rwa Nyanza korwa Gusii county ya Kisii nigo yaetwe ekerokyo bawaziri asensemo yechisemi omoske Ezekiel Machogu ombaki buna omwaziri omochore ekigatigarete na malieta yogo ikigwa ase ebungerene elio achikolingolingwa na babunge magaya egotianigwa on the Kenya Kwanza plan. I wish them well. They will now proceed to Parliament for the exercise in Parliament so that Parliament can approve
and give me the opportunity to finally conclude the appointment and get each and every member of this team to work. Gingo lipotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbia mano sana omuriketo Mildred Momanyi asogotwaliganiria oroboti rwa senchira yoboikiranu kwendo mwanchi muri atogotigana nayo na gusuka mutu nigongo endeye maseye mogoika county ya Nyamira magega yo morai wense Dr. William Ruto koralia bene amalieta amaya ase abawaziri ase serikali ya Kenya kwanza bona nigo omuriketo Job Maangi atalira orogongo rwa Nyamira na gusanga nabamenyi be county yo abuase barwa ebirengereri byabo kubwatekana n'abawaziri baba bagochorwa ase serikali ya William Ruto horoboti rwa sinchira yobwagale maega yomoteneneri bwense Dr. William Ruto gochora abawaziri nigo abakenya bagenderete kurwa ebirengereri byabo naira egetambukiri gotarira abamenyi be county Nyamira ase barwa ebirengereri byabo igoro yobochori bwakoretwe na Dr. William Ruto uchaguzi wa president ya korte kulie goro ndo chengambu ya chagete lakini swali ndo chenga ase vijana tatonyori tuya egati yabo mbachengera obochori bwakoretwe no moteneneri bwense Dr. William Ruto gotogote abagase ase serikali enene mbuya yato choreta abantu abale chief minister na bono machogutwama ete education ensemo yende mbarwa ebirero asokweba county Nyamira asebamos bachiko baligereria sebirogo binde kwa mononje ngote basinginje serikali enene mbuya serikali yachoretwe nonye andikero kende ento irio bo minister buna twaganetio gochorerwa ento tosalankelinga asebyo byatigaire nanto moto compensate andu banya Nyamira county oribito choko equality asaba subati mbamo mochia asogotaikerania eira yaye na kumusabati ko bainyora abasubati ababake egere baro cabinet ya batnyora kere eneo baike bibi amisini lakini omweli oya baike amisini abantu bachorira barabake walitusahau kama wa mama wadogo ambao wanaweza kusimama kwa cabinet. Kwa hivyo tunaomba kwamba angetuangalia kama tunaanza na bottom up kama sisi wa mama tulisema kwamba bottom up kiara jorta bantu 22 lakini aba subati ya jorta basubati 7 boka kubonto wale kubolinga twala garanga gento kirita korete gender balancing abamenyi bali asekerengo gyanse abakoro kwa chihasla mbarwa ebiroro achiko bainyora ase birogo bitigarete tuna ba di bottom up tukaranga mbyasa na cha tuchali abantu abainse lakini buna intendo cha tuchareti abanta ete birogo mbali abakuba baengetigazi buna bona ase birogo bitigarete igotoko saba in fact yali gelecha sora buna bona ase Nyamira yaita anyore no mwana boda boda yomo amo na rina tutura bali presented igona ritura ngotorigere iri ase njirengija nje no mwalimu nde CPC ne nkongwere ase ntwa abalimu na abana it's very expensive banyirigere libuja bose bayirani system eri yakale korwa se county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbiyamana sana omuriketo Job Maangi korwa ase county ya Nyamira kuno mwanchi muri atogotigana nayo na gusuka mutu ase orobotiro ndeni gongo kumanyibuna litkolia lero ni golia lengeli tukoli nene ase ogochengera litkolia World Save Abortion Day ase ababwatani abeso kiana boigo gokwanera igoro yeli tukeliga esna sinyaramba korwa ase ekyombegia Young Democrats nigo asanga negetaseni kia Ndizi TV ase mia abanto igoro ya Save Abortion ko bali tuko lioko rusio boli totoroga nga World Safe Abortion Day does not mean nga kiro mwana ole mulitaga ndachiko rusio boli to it is supposed to be safe. Safe means either bwate medical problem usemi aka ya etreika ara imukio mwana bakatam so ndo chaka nganga nya World Safe Abortion Day dirororo bono mwana onde bwansi na bako no nya general ya rusio boli to igento gari kyangu happen last year. Abortion is a crime in Kenya.
litukeliga ndito bwento ko babundisa nga yaikire bono nga piras mu mwana yakorwa abortion gusiras mu mwana uyo iga ende yerusigwe inte kiagero rusigwe nande nga kiakorusigwa nekara korusigwa tali bitago chigotongwa airu nyagitari medically bakore ngegwenerete batebe reason barusirie because no ni ntwa karutora ikenga tonyore ngare ko bakorusia singe chota tokoro kuka bana bere ne skuru munyagitari oyo bakarori tukolitambe ntaete ko aje abaiboli mostly abaiboli bari totanga mwana gakwa murito igonko enda murusia singe ncho ngocha gonsaririere leta afadhali omwana yanyora omwana asuno goto mambitachi gukurigerio yonde gukomarusi rero mambia chaliyo nando murusi by the time gocha ko musubate utata kwenda mwaje nkia gocha kwirere familia aje nkia gocha kwirere mugako yengine zawadi abana na bwe zawadi tokwana na ngambia mona se kwanda tata seino kwangero bogima bono rene jetiganko omwana ngine zawadi so tochunge sana nto basa ko misinterpret litukeliga tolibekeli bali tukolio korusio bolito bonde bwansi boli bororo obolito boka bokorusigwa boli bobwato mochando obogo iteka gosomoroche ng'omwana oyo na togenda bakali tukolio moiso mwana otakonyara okarakendigansi omwana wega the end of the mwana barakwe goso omwana oliakwe so ntaete korwe warning eyo nga to basa gotema okarakendigansi kere isiko yelichiko Omorai bense Dr. William Ruto litukoliarero nigo aumirana na babwatani bokwena na chibesa korwa ase ebengi ya KCB na boigo korwa sensemo ya Safaricom amona NCBA nigo abagania koligere buya okwena na gwe chibesa cheli kabeso na boigo chinchira babekire ase okwena na buna bali banyare ko babago sinyogwa kana chibesi cheli kabeso na kibakobekwa ase nsemeli ya CRB boigo nigo aganiri ababwatani abo bechibesa kwena na omwana nchi okawaida ase abaramoe chibesa cheli kabeso elinde kwene kibuna ngo igendereri yale nabo igo ngwekiniale. Instead of blacklisting, we can have a graduated mechanism that allocates rating on every citizen that is borrowing in the manner in which they have borrowed and in the manner in which they have paid back. That happens even for countries when we are borrowing money from IMF, from the World Bank. That is a universal principle of rating people on, or scoring people on matters credit. So that development is a very positive development for the millions of Kenyans who suffer great loss. They are excluded from formal borrowing, and they are also excluded from many other things. Some people lose jobs. Some people lose opportunity to be hired because when they are asked to bring their credit listing status, if you are blacklisted, then you are told you are not a very good person. So that will now redeem close to 4 million Kenyans. And I want to say to Safaricom and your partners, you're walking in the right direction. Omokonyi bomorai bense Rigathi Gachagua wananigo aganire ababwatani korwa ase ensemo yoboremi kubwaterana ne serikali chechi county elikweneki ngokinya bale ebirengo byoboremi ase ensecho ya Kenya nigo ayenekeli abalimi becha ebuna emichandeli bagwetera mbachikweneki buna serikali ya Kenya kwanza yanyare ko bage kuyikora kulende nigo agani abambazeda abaya bali bago chiko choro kweneki buna banyare ko bakoligi echiro Enya. I want to ask all those in the agricultural sector to be ready to pull up their socks so that they can work together with our government and the county government to increase productivity as we look for new markets. I want to confirm that we are going to have a paradigm shift in our foreign policy. All the ambassadors and the head commissioners who will be appointed by this new administration to serve in the various missions across the globe, 70% of their work will be to look for new markets for our agricultural produce while expanding the existing markets. I also want to confirm to our farmers in the tea subsector that the government will not allow anybody to destabilize the reforms and the stability
that is going on in the tea subsector. The attempt by former directors to forcibly take over factories and the KTDA headquarters is the height of impunity, and the government will not allow impunity. We must allow the directors who are in office to continue executing their mandate and continue instituting reforms in the tea subsector and looking for market to make sure that our tea farmers get value for money. Omugavana we county ya Nyandarua Dr. Kiarie Badilisha nigo aganirie abamenyi benseme yokoligia chinjira chinya choko kinya sekta yobotaribu na enchire ya moyo kwegendereria ase county yo okwana nabaliki bamangana nigo ainekibuna nigo county yo ya Nyandarua ebwate ebinte binge ebiratwale omongusogo chi ase abatali korende tranyara kwa bakego konyeka. Tungeliomba tuwalinde kwa njia ambayo mwananchi ataona kama mnyama ni rasilimali. Nikiomba tu tuanze kazi hapa Lekolbolosat, tuweze kuhifadhi vizuri, tulinde wale viboko wako pale, wasilete mzozo baina wananchi na sisi, kwa sababu mimi nikienda pale wanaambiwa chukua wanyama wako. Tunataka tukae chini na nyinyi tuone hiyo department vile inaweza kucontribute katika economy ya Nyandarua, ili sisi nawe tuweze kuambia wananchi wetu waweze kusaidiana na sisi na pamoja na nyinyi kutuza msitu huo pamoja na hao wanyama. Horogongo rwa Gusii nigo rwagokeire abawaziri bane ase sekta y'ekisemi korwa ense ya Kenya yakanyorete obusibole goika bonoiga gati ya bono yokabeire omuseneta bwe county ya Kisii Professor Sam Ongeri nabo igoyo lekurigia ekirgo ky'obojumbe kyobo governor ase county ya Kisii Ezekiel Machogombaki nabo igo bonsi nigo bakorukorwa ase ebungeri ya Nyaribali Masaba muri kito Josephat Amisi norobotira senchira iyo wikiranu. Nelituko elimo lioka magega yomuraibwense Dr. William Ruto kuralia amariete ya mawaziri abo barachikoba bakomokonya emeremo ase serikali ya Kenya Kwanza kurende amarieta yo litangani ni gwagwetera ase bunge NNN linda nyaleko baga kolingoliwa aitiwe gose anyaleko baga okanwa. Today I am proud to announce the men and women who will serve in the cabinet of the Republic of Kenya by God's grace. Rogongo orwa Nyanza kubwatekana nobokoleri bwa emeremo ase wizara y'ekisemi nigo obokoleri obonge bwanyaleko babukurwa ase chinsemo chiria cha Nyanza anene ase Orogongo rwa Gusii ase omwaka bwelibweyemo chimikyanda 55 kari onyonga uyo nyalite kobaga gukora emiremo ise y'oburayibwaye omurai omutangari wense ya Kenya marehemu Mzee Jomo Kenyatta boigo gati yo mwaka bwechiri 2053 kwaiko mwaka bwechiri 2012 nigo Professor Sam Ongeri anyalite kobaga koba omuwaziri ase ewizara y'ekisemi ase boigo ayenegetie koleta monchereyo ao gati yabo kweneke buna ebirengo byo koibera ase amatemu nigo byanyaleko bikoira nanse. Education officer and a headmaster tried to bribe a supervisor not to report collusion, and when she refused to be bribed, she was threatened with death. It's a new form of collusion. Boigo Dr. Fred Matiang'i nigo abete omokoleri ase obisi iyo y'ekisemi buna omuwaziri ase omwaka bw'ekiri 2015 gwikira omwaka bw'ekiri 2052 boigo Fred Matiang'i gati ya maonchorerio ali anyalete kobaga koleta ase wizara iyo nokoenekia buna chi school bus chonsi pachiwakwa erangi ya yellow and the color of school buses which we have been playing games about. So 30th of March is the last day. Any school bus will have another color other than the one prescribed by the law. Naboigo aselitukolea igoro omurai bwense Dr. William Ruto nigo anyalete kobaga komochora Ezekiel Machogu anyalete kobaga koba omuwaziri ase wizara eyo y'ekisemi. Minister for Education,
Ezekiel Machogu. Twagire ng'ambuya mono nande twarorire biya nande twarorire ng'a serikali yeito William Ruto twamwakiire ng'ambuya mono natunyorete muna Gusii ande natunyorete muna abamo babo bari twamwakikura asogoto konya Ezekiel Machogu no mogoko monene aso musikeito Machogu bachorwa asekero ge education ototagete atokonya bara abo batigirite class 8 amente gabu chikwerende chiproteka nikichinyinge abantu bagendera na masomo na abana baito bagendera gusoma buya. Wizara ya chisemi igo ikeraboniga nigo ebwate emeroberio ao gati yabo omoroberio omoya bwe chisemi CBC oyu anene origereirie gochigokorerwa amoncholerio ao kubatekana ne birengererio ebibiranya ko bikoenanwa bene amona babwatani be wizara iyo ya chisemi. Kuripoteria Ndizi TV Korwe County ya Kisii reteriane Josephat Amisi. Mbiamano sana omuriketo Josephat Amisi ase orobotioru oroikirano kwanto gotigana nayo nagoso ase chinsemo chechigosoli nigongo kumanyuna eskuru ya sekondari ya Keberesi nigo yakoria buya ase chigosoli chama minyoko echichakorekanete ime ya Arusha ase banyorete obobwina boigo kwenyorera chimedal isano na isato nigo muriketo Ndemo Steven airali bagalia ya bene asogotwaliganilia orobotioru asenchira yobwikirano. Nchobora nyama tasega kienta moiro mukoigu chigosoli chia East Africa chechi skuru avwase abana au mechi gosoli cheme pira chigosoli chama minyoko baba kwenda ase East Africa ase chigosoli chiri chechi skuru ase kerengo kerikia East Africa ase ensemeria Arusha egotoka imense ya Tanzania. Na korwa iga sorongo rwa Gusii na roro rotigiri maega asa bali bebwerete chimedal au ime yama minyoko ne chigosoli chinde aba ngati yabali abete bakobua korwa se skuru yememanya kaine buna Keberesi training camp yure skuru bene ye chigosoli na sports academy abwase aba minyoki abagati aba bara minyoki batano bonsi babete bakobua chimedal isano na isato 8 korwa se aba minyoki batano korwa se skuru ya Keberesi na ngati ya chirimbwate chimedal chia gold SSM aba subate nerororo asobete bakobua medal ye chimita everivayemo ne chimisano ndobwate medal ya relay ya gold korwa sense megate medal chinde chiri babete bakobua ntwate metesi to kunyara na irite namba isato 400 meters arafu irire namba 2 nintagete kugendera mutu na korora na kugende nse Africa isikobono kubwa East Africa competition mbia yenge namba 400 nirite namba 2 yombwete no mu Kenya na mazosiana ndo chense kugendera bado ibana chagita masasi akinde form 1 school ko St Peter's Keberesi na nyade tukominyuka 800 meters ngaba namba 2 umuntu mbwete no mu Kenya lakini namugasete natemete ngaba namba 2 nerire ngamnyaka erire yentambe ngaba namba 2 kando nabo buye bwabo mbabwata amangali bakoinyora igore chimbero chiabo na igore bumenyo bwabo asense meri ya Tanzania ase chigosoli echio na mange twaro East Africa aya tatanya korora talente yagere twanyarorire ntwajete sabali Arusha mate mbiere competition mbia yenge nigongo skuru Keberesi kera tari skuru chonsi chiko inyako gwanchirana amana ya talent ya sebari lakini Keberesi yabeire skuru ya manyikanire East Africa na Africa ngima ne gwalendima korosio mwana okoro form 1 bakache kwikiraga ende isko yense kominyo ko represent Kenya tari gento kire raisi no mwana gochitoa na intu bari toko ba bwatesi twatoka turange kerese ngaki ko ba assist mono kabisa okobolu ngabona kwaruru ase serikali ya county ya Kisii kwena kibunda ngosirire chi academy chechi gosoli bune ya Keberesi kwena kibune biye binge bune biga mbebi kobwatu okoboko na gokinigu asama tukale bosio niga wana abamyoki ababake babwate kobera buna semi yake kobwati mbaye bakobwa maminyoka mange tali twa sensemo ya East Africa kwenda ensemo ya Africa ne ensengima namnyote 200 meters lakini nakoleta buya asenye ntona ruara lakini erire namnyote ngaba namba 2
Koripoti rigetaseni Ndizi TV asamangana maiya yechigo sori kurwaiga sense meye gutoka me county ya Kisii Elietaria Nendemo Steven Captain 001. Mbia mono sana omurike itonde mo Steven asogotwariganiria orobotiuru oria kurendo mwanchi murigeria kurwa ase orobotiuru ngana ikire omweli obwa mangana meya ase birebiga kurende ngo gosaba to basakosuka to basakonyegera chikoraga chinsa isato no chiko yanyora ayona mange nere John Kebati magaich kamera asoko ene kibuna ebichana boigo eliogiria goikira sole asenchira ya bene nere Petronira Mukeira tonyaka to kubatanere Joshua Auta asinse moche bero na ncheria na Frida Kerubo ngokoganilia oborigereria obuya.